Fáilte rót chuig an bodcréile seo ar www.isféidirleat.ie. Seo a séideag, Filleann an fón. Bheoidh tú na nótaí a héin leis an bodcréile seo faoin nasc an Trach Pictiúr 2012 ar an Saoibh. Bhí an Trach Pictiúr os de chóir fad is atá tú a géisteacht leis an bodcréile seo. Slide 2, Pictiúr a héin. Filleann, pasta blasta an freastalí. Slide 3, Abertí siimplí do Pictiúr a héin. Chuig an cethar dégór isteach sa Filleann. Bhí ucras an domhan orthu. Pasta blasta an tanam a bhí ar an mílean. Thug freastalí cordúil fáilte rumpú agus thug sé bord dóibh. Slide 4, Fórbord fólklóra ar Pictiúr a héin. An deir seachtaine a bhí ann, agus bharrtaigh scata cairde dul amach chuig Filleann idálaach i gcóir béle bra blasta. Pasta blasta an tanam a bhí ar an mílean. Tug a fáilte críúil dóna dégóirí nuair chuaigh siad isteach, agus fuair siad seirbhís den scup ón bhreastalí cordúil a bhí i gcobre ann. Slide 5, Pictiúr a dó. Slab bharige ar siúl ar fasta na roimhe. An bia chlár, fón póca. Slide 6, Abertí siimplí do Pictiúr a dó. Bhí slab bharige ar siúl ar fasta na roimhe don deir seachtaine. Fuair gach duine bia chlár agus thosaigh siad ag léamh faoin mí idálaach. Go tugann, chonaic Diarmaid fón póca ar an urlár. Slide 7, Fórbord fólklóra ar Pictiúr a dó. Bhí si go léir stúca leis an ucras, agus ní raibh sé fada go raibh bia chlár farsing os a gcóir amach. Is mac an tanan an tucras a dúirt siad leo féin agus an bia chlár á léamh acu. Bhí slab bharige scríofa ar an mord speisialta do fasta na roimhe freisin. Bhí sé deacair an intín a dhéanamh sús. Thug Diarmaid faoi deara go raibh fón póca ar an urlár, fad sa bhí sé ag fannacht ar na daoine eile. Slide 8, Pictiúr a 3. Thug sé an fón, dúirt sé go raibh sé, bhí sé. Slide 9, Abertí siimplí do Pictiúr a 3. Thug Diarmaid an fón sús don freastalí. Dúirt sé go bhaca sé é ar an urlár agus seans má gur chail duine éigean é. Bhí an freastalí tharbheith buíochta. Slide 10, Fórbord fólklóra ar Pictiúr a 3. Thug Diarmaid an fón sús don freastalí. Bhínig sé dó go bhaca sé an fón ar an urlár. Seans gur le customer eile é. Bhí an freastalí anmhuiocht de Diarmaid as ucht a bhacánteachta. Dil Diarmaid arás chuig a bhord chun a abhard a chur isteach. Slide 11, Pictiúr a 4. Bia idálaach, pizza, pasta, blasta, séir, customéir, fón á lurg aige. Slide 12, Abertí siimplí do Pictiúr a 4. Dit siad an bia idálaach. Bhí pizza agus pasta ann. Bhí sé blasta agus ní raibh sé déir freisin. Tháinig customéir isteach sa Filleann. Bhí a ón á lurg aige. Slide 13, Fórbord fólklóra ar Pictiúr a 4. Bhí an bia ar aus ar fad nuair a tháinig sé. Bhí sé an-bhlasta. Bhí pizza agus pasta ar fáil comach le deocha na deasa. Bhí siad an-sásta leis an rogha. Tugadh faoi deara fear go lánta ag teacht isteach sa Filleann. Bhí sé soléir go raibh rud éigin ag dó na garbh aige, mar bhí sé faoi bhrú cé go raibh codladh éadaí den céad scup a caitheamh aige.
Slide a caharjag, picture a cuig. Hastig an phone wai. Burha, ag uber an ish. Áthas an down. Slide a cuigjag. Aberty simply do fictor a cuig. Hastig an phone wai. Bhí sé burha foin bhón. Bhí sé ag uber an ish ach bhí áthas an down go raibh an phone arás ina helbhige. Slide a séideag. Forbord folklóra fictor a cuig. Ba é an fear a cail an phone. Las aig le glinder nuair fuair sé an phone arás. Dog an strus a chorp. Chuaigh sé saoil chuig na dégóirí. Leabhar sé leo feadh tamil. Bhínig sé dómh go raibh a ón ag tastal waid an uber. Bhí sé anmhuaich díobh fad. Slide a seachtaig, picture a sé. Mar cóbhartha buchas. Milseoige, uachta róte. Riméid an down. Slide a hochtaig. Aberty simply do fictor a sé. Dog an fear €50 leis an brastalí mar cóbhartha buchas do na dégóirí. Ceannig siad milseoige móra uachta róte leis an airgid. Níor chreid siad asúile. Bhí riméid an down orthú. Slide a nídeag. Forbord folklóra fictor a sé. Dog an fear €50 leis an brastalí chun milseoige a ceannach do na dégóirí. Bhí riméid an down orthú nuair a chonig siad na bowlaí móra lán le huachta róte ag teacht thucu. Níor chreid siad fianaise asúla. Bhí an seanachil mar a churas tú bonfi tú arúnach sa chá seo. Ba thús iontach é do dhearr seachna scléipach dóibh. Slide a fiche, ceisna. Slide fiche haim, ceisna samplecha. Cáneachaí na dégóirí sa chéad fictor. Cad a chonig diarmid ar an urlár I bictor a dó. Cad rinne diarmid leis an bhón. Cén sort bia ar na dégóirí I bictor a cahar. Cad a bhí á lurg ag an bhar a tháinig isteach sa Filleann I bictor a cahar. Cad a dúirt an fear galánta leis na dégóirí I bictor a cuig. Cad a rinne na dégóirí leis an airgid a fuair siad I bictor a sé. Sin deire an ceachta, gur a míle maithagad agus go ndearraí go geal leat.